Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla majilla mata llaqtanchikpa waqankichik wawqillaykuna pallaykuna kayqa yachaykamuchkanchik kunan lunes a lunes suqta punchaw abril killa suqta punchaw abril killa wawqillaykuna pallaykuna kunan tarikullachkanchik ña riki pasanña paraymi Semana Santa nisqan kunanqa lliw llamkayman churakuyña riki wawqillaykuna pallaykuna ña abril killapiña avanzaykullachkanchik allimanta imaynami haykaynalla qankuna tarikullachkankichik kay sumaq atipay punchawpi wawqichallaykuna panichallaykuna kusisqachu llakisqachu waqasqachu imaynaraq qamkunapaq riki hatun rimakuykullay horanchikpas kachkan 8:14 mama ratuchalla hora ripurusqa kay máquina prendiykunanchikkama kunankunaqa ñam usyakachamuchkanña kay punchawkuna parachaykamunqa pero Limataqa hinallaraqsi rupay nichkanku hinaptinqa seguramente kay punchawkuna parakachamunqaraq. Bien wawqillaykuna pallaykuna willakuykunamanña willakuykunamanña riki yaykullasunchik willakuykuna kay lawmanta wak lawmanta chaykamullachkan riki kay San San José ninchu chay a ver chayman risunchik chaykunallam maquinanchikta churaykusunchik ahí está kay San José de Uchua chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna emergencia emergencia kay nisyu para kasqanwan y chaynallataq wakiq distritokunapas kay Huamangapi wawqillaykuna pallaykuna entonces kay gobierno riki decretaykamun yapatawan chay eneropi decretasqanqa ña pasarunña ña kachkanchik abril killapiña yapatawansi decretaykamunku 60 punchaw estado emergenciaman kay nisyu parakuna kasqanrayku kay distritunchikkuna yaykuykunanpaq chay estado emergenciata kala decretaykamun gobierno wawqillaykuna pallaykuna por 60 punchaw. Chaqayriki decreto supremo número 047 2026 PCM chaypitaq kachkan kay distritunchikkuna como Higuaín, Huanta, Chungui Lamar, San Francisco de Rabacaico, Parinacochas, Chilcayo y Morcolla, Huaxucripe, chayñataq seguramente kay San Pancho, chay distritunchikkuna yaykuykullan wawqillaykuna pallaykuna kay nisyu parakuna kasqanrayku chay estado de emergencia nisqanman. Allin wawqillaykuna pallaykuna gobierno pero presupuesto chatawantaq quykamunman ama riki chay decreto quyllachu pero ichaqa kay distritunchikkuna chay sasachakuypi tarikuqkuna chay presupuestonkuta presupuestonkuta qunankupaq rakinankupaq porque a veces leyllawantaqma mana faciltaqa presupuestota qiwinmankuchu chayqa chayqa malversación pero emergencia nispa niptinqa maymantapas qullqichata kuyuchaykachinku ari kay emergenciaman hapipakuspam kuyuchiniku nispa paykuna nin wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces allin kay ley lluqsimun kay decreto supremo chaynapi llaqtanchikkuna kay parakunawan parakunawan afectasqa kasqanrayku kay fácil atendisqa kanankupaq. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari, ari kaymanta rimarispa kaypi nichkantaq autoridades regionales, locales apurawman llamkayman churakunanku kay estado de emergencia churasqaman hina manan para ripukuchkanraqchu paqwaychataqa nichkanku Senami chaynata nimuchkan manam paqwaychata para ripukuchkanraqchu y afectasqakuna kachkan distritunchikkuna ichaqa 60 punchaw, entonces abril kachkanchik hasta mayo, abril, mayo, mayo killakama kay estado de emergencia wawqillaykuna pallaykuna chaynataq chay atendinapaq imapaq damnificados chaynataq ayuda humanitaria chaynataq alimentos mikuytapas chay riki yanapakuyta chayachinanku chay damnificadokunaman, medicamentos hampikunatapas chayachinanku uywachakunamanpas riki utaq runakunapaqpas chaynataq abrigos abrigokunatapas riki rantiykunmankus hinaspa qunmanku chaynataq insumos esenciales chaynallataq servicio de atención médica y logística, incluso hampikunatapas chay atención médica chaykunatapas kay parakuna kasqanrayku atendinmankus wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq niwachkanchik ari kay parakuna nishuta sasachakuyman churaykullawanchik manaraq tukuchkanraqchu hinaptinqa incluso ñankunatapas riki atendiykunataq nichkantaq porque ñankunamanpas wichiykarin waqtakuna ripurun, rumikuna wichikaykamun, mayukuna chakata aparun, chaki wayqukuna lliw lluqllaruspa carreterakunata aparqarin, entonces chaykunapas riki allichana especialmente kay Yuncalao, Yuncalao kay Braen, ñuqanchik lawmanta rimaspaq kay Braen, pero manam kay Braen kay Yuncallanchiktachu sasachakuyman aparun, justo qayna punchaw rimachkarqanchik, qayninpapas rimachkarqanchik kay Yuncalaoman incluso bloqueokuna karqa, ña kicharunkuña kunanqa ñas purichkan normaltaña kay Yunkaman, San Panchoman, porque qayna punchawpaqqa manam karqachu pase, sábado, domingo mana karqachu pase, kay Machente, chaynataq kay Gentabamba, chaykunapim riki lliw qaqa ripukuykuspan ñanta ñitirullarqa, mana pase karqachu. Pero kunan punchawqa ña pase kachkanña, ña kicharunkuña, ña purichkan normalña, San Panchoman richkan ninku riki wawqillaykuna, panichallaykuna. Mas rimari, mas rimari, chayñata riki vía Chalhuanca Abancay waka waklawman rinapiñataq, waklawman rinapipas wawqillaykuna, panichallaykuna, sasachakuykuna hinalla kachkan, hinalla kay chay nishu para lluqllarusqan wawqillaykuna pallaykuna sasachakuyman churachkan ñanta, manaraq riki waklawman atendiykuchkanku sumaqtaraqchu kay Chalhuanca Abancay chay lawta, chaypi kachkanraq kay bloqueo por huayco nichkanqa kay carrokunatapas lliwmi pamparqarisqa, kayta wiñaykachisunchik qawanaykichikpaq, qawaychik wawqillaykuna carropa hatun Volvopa Volvopa chuñullanpas ñam allpata akuchkasqaña, ruedachanpas kay huknin uralawpi puka igual ruedachan hundikuykus sinigarusqa, kay qipanpi waknaña carro sayakuchkan maquinaria riki yaykuspan limpiallan, hinallaraq bloqueo kachkan seguramente kunan tardelawpaq kay bloqueota allichaykurqaku o mana allichaykuspaqa paqarinpaq allichaykunqaku nichkan riki chaqa chisimanta desde las 7 de la noche chisimanta chisimantas chay bloqueo karunman kasqa kunan tukuy punchaw allicharurqachá luego manachaq paqarinpaq riki pase kanqa nichkanku chay sector Amoray nisqan lawpi riki kay sasachakuy apakurullan. Entonces justamente kaykuna kachkan chay a nivel nacional kay decreto de emergencia riki lluqsiykamun kay parakuna kasqan rayku. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñataq chaynallataq mamallay mama imam pasakuchkan kay Huamanganchik llaqtapi. Huamanganchik llaqtamanta rimarisunchik hinaspa ninchik riki wawqillaykuna pallaykuna kay postikuna riki chay electrocentropachu mayqinparaq chay postikuna alayrichalla kachkan alayrichalla kasqanrayku wichiykari chaymi siempre qawan qawan kananchik postekunata sichum wichiq hinaña kaptinqa ahí mismo willananchik riki mana kasukamunqachu hinaptinqa incluso denunciakunatapas ruraykarina riki. Kaqaya kay mana kasusqankupi seguramente vecinokuna willarqaku allichachunku, kayta derechachunku nispa, seguramente poste waqtanpasqaña karqa. Kaqay kay Akuchimaypi wawqillaykuna pallaykuna poste wichirukuykun hinaspa carrota ñitirun camiontaraq. Chay camión seriki pollero, pollo apaq camión. Hinaspaqa manachun chay habakunatapas afectan. Kaymi pasakusqa riki kay Jirón Paseo de los Incas, kay cerca reservorio nisqanpi chay empresa telefónica chayman perteneces mana kayqa kay posteqa mana luzpachu, sino empresa telefónica, internet y o cable chaysi chayninta purinman kasqa chay poste wichirukuykusqa wawqillaykuna pallaykuna. Ari chayqa qayna punchawraq mana kunanchu, sino qayna punchawraq chay poste wichirukuykusqa, chaysi riki chay Paso los Incas o Paseo de los Incas, chayta riki wichiykuspan harkaron, chay cablekunapas lliw chakanakurun nispa ninku. O chay nichkan empresa de una vez riki llamkachun, qayna punchawqa atinmankuchu karqa, kunanraqcha allicharqaku chay postetaqa, porque qayna punchawqa domingo hinaspapas Semana Santa upyaypi ni llamkay kanchu, kunanraq seguramente allicha imarqaku riki chay postetaqa. Chay nichkan kachkanmi mas postekuna wichiykuypaqña. Chaynaqa manaraq wichiykuchkaptin allichachunku nispa. Entonces como ña wichiykunña huk poste hinaptinqa seguramente hikutaykusqaqa allichanqaku, porque mana chayqa astawanchik denunciana kachkanqa chay empresakunata mana kasukusqanrayku riki wawqillaykuna por negligencia imapas karunqa wañuypas karunqa hinaptinqa por negligencia chay empresakunata riki denunciana wawqillaykuna pallaykuna. Postekunapas wichikuchkan mana sumaq plantasqa utaqchiki mana sumaq cementowan rurasqa hinaptin poste chay wichirukuykun wawqillaykuna pallaykuna. Ari hawanti hawanchikmi postekuna siempre wichiqta kay ñuqa yachasqay lawpipas huk watakuna chay huk poste sirichkarqaña allimanta allimanta lliw llaqta mañakuptin riki allichaykullarqaku wawqillaykuna panichallaykuna. Ma rimari riki kay programallanchikpi. Chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna hina kay Ayacuchomanta kay regionmanta rimaspaqa kaykunatawanña riki rimapaykusunchik. Kaykunatawanña rimapaykusunchik llapantaña. Kunanqa riki kay postemanta kay Akuchimaymanta rimarullanchik. Hukqa imataq pasakuchkan kay Frente de Defensa los Morochucos de Cangallo, paykunas riki huñunakuyman citaykun kay 9 punchaw abril killapaq, kunan kachkan 6 punchaw kay juevespaq wawqillaykuna paykuna. Juevespaq kachkan convocatoria chaynaqa kay wasi uyariqkuna kay Huamangapi residente de Morochuco rispaykichik kayta parlaykullaychik. Imamanta, imataq chay agenda principal? Presunto abuso policial. Kay policianchikkunas llumpay abusota ruwachkanku kay llaqta masinchikkunata kay destacamento de comisaría de Morochucos wawqillaykuna panillaykuna. Chaynapi kay reunión multisectorial nisqanta riki ruwachichkan kay Frente Defensa lliw institucionta qayachichkan. Mana kayqa llaqta runallatachu, pero igual llaqta runapas asistiwaq, participawaq, pero sichum qam kanki cualquier institución, mejor wawqillaykuna panillaykuna kaqay kay oficio puririykuchkan, oficio múltiple número 005-2026, Frente Defensa de Pueblo de los Morochucos, chayna kachkan riki chay logochampi, ACG, chay chiki chay presidente seguramente. Qayachichkan riki urgente, a carácter urgente a reunión multisectorial, porque kay policianchikkunas wawqillaykuna pallaykuna mana allin ruraypi kachkanku, corrupción, abuso policial, chay niwachkanchik. Chaynaqa pikunatataq citaykuchkan? Primer citasqa kachkan alcalde del distrito de Morochucos. Chayñataq citasqa kachkan comisario de la comisaría Los Morochucos, claro, kikinkutapas qayakachina uyampi imatapas haykatapas niykunapaq. La Radio La Brava, mamalla mama wayra wasipis kasqakupi chaytapas qayachichkanku, 92.9, Radio Confraternidad 96.1, chaynataq juez de paz de primera y segunda nominación iskayninta qayachichkan. Chay primerata y segundata. Ya. Chaynaqa chay juezkunapas asuykunan riki kay huñunakuymi kunanmanta chay lunesmanta riki convocatoria kachkan hasta jueveskamaqa ya suficiente, suficiente wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq jefatura de micro red salud de Pampa Cangallo. Chaytapas qayachichkanta. Chaynallataq qayachichkanta empresa transporte legendarios Morochucos Tour. Chay empresariokunatapas mayachichkantaq. Qayachichkantaq empresa transportes Tour Los Morochucos. Chaynataq institución educativa Fe Alegría número 60. Chay institución educativa seguramente Morochucos funcionan, chaytapas qayachichkanku. Dirección Agraria de Cangallo Los Morochucos. Dirección Agrariapas chaypis participaran. Institución Educativa Los Morochucos. Chaynata institución educativa huknin riki seguramente menores 38 1 32 mixto de Pampa Cangallo. Paykunapas asuykamun Morochucos y Pampa Cangallo iskaynin. Chayñataq salud mental, mamallay mama imataq chay salud mental, mana kayqa centro de saludchu, sino seguramente oficina de salud mental wakpi kachkan, chayta qayachichkantaq. Chaynataq vecinon alcaldekunatapas, alcalde de Huallcanca, Hualljanca, Huallcanca, chayta qayachichkan. Alcalde de Juscaymarca, alcalde de Satica, alcalde de Changuil y alcalde de Ñuñunhuayjo. No sé, kay alcaldekuna seguramente alcalde centros poblados, paykunata qayachichkan. Chaynallataq riki presidente de comunidades y barrios y sociedad civil. Ya ves, kaypim kachkan hampaq riki citación, sociedad civil. Sichu mana autoridadchu kanki, riki ni barriopi, ni comunidadpi, hinaspaqa qam kanki riki sociedad civil, sociedad civilqa lliw comunero, lliw llaqta runa kanchik. Entonces llaqta runapas rispa participaykunaykichik. Finalidad, tratar asuntos acontecidos negativos atribuidos a algunos efectivos de la Policía Nacional Perú, ámbito del distrito de los Morochucos. Imaya chay pasakuchka, haykay pasakuchka, chaypi aclaraykuna riki, chaypacha comisariotapas qayachichkan y comisariopas uyampi riki comisariotapas niykunaykichikpaq, chayqa mana comisario uyampi nisqaqa comisario ñuqa yacharqanichu, chayqa yanqam, chayqa seguramente calumnia kayna wakna nispa ninanmanta qayachichkan riki, mana kikin rispapas seguramente encargadonta mandaykunqa porque justamente paykunam kachkan chay problemapi riki wawqillaykuna panllaykuna. Entonces comisaría mana faltayta, más bien kaypi riki haykachinman karqa jefenkutapas, kay Ayacuchopi kaqkunata. Chayna paykunapas chay quejata chaskispa aka comisaría de Morochucospi chay policiakunata anyaykunanpaq o corregiykunanpaq. Kaqay reunión nichkan riki jueves 9 de abril 2026, hora 2 p.m., auditorio de la Municipalidad Los Morochucos. Municipalidad ukupis kanqa chay huñunakuy, chay municipiollaman asuykunaykichik kay juevesta wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kayna comunicado kan hinatinqa siempre willanakuchkanchik, a veces mana willakamunkichikchu hinatinqa manataq riki urgente willanakuynikichik kaptinpas ni comunicanakunchikchu. Así que willakamunaykichik riki wawqikuna panikuna siempre willakamunaykichik. Chaynallataq chaynallataq wawqillaykuna panichallaykuna mototaxis, mototaxistas de Huanta, mamallay mama Huantapiqa riki baratuchalla. Un solchalla miki pasaje Huantapiqa motopi kay Ayacuchollapi miki 3 soles pasajeqa. Ayacuchopiqa ruta corta 3 soles, 2.50, 3 soles chayna miki. Mana 2 solespaqpas kanñachu. Pero Huantapiqa barato wawqillaykuna solamente 2 solcitos pasaje man chaypas subispaña. Chaysi riki kay Huantapi riki mototaxistakuna niykuna, además Huantapiqa mototaxillam kan, manam kanchu colectivo ruta manam kanchu. Ya. Vecino distritokunaman llaqtakunamanmi eso siqa rin ruta kay combi. Pero hina kikin llaqtapiqa mototaxillam wawqillaykuna pallaykuna. Utaq servicio taxi, servicio taxipas menosllam masqa riki kay mototaxi. Namanmi suseqa riki, Luricochamanmi suseqa hina kikin Huantamanta colectivo rin. Morochuco mana mototaxi chayan, sino colectivo. Chay taxi carrochakunam kan chaycham rin hasta nakama, Luricochakama. Mientras kikin Huantapiqa un solcito kan pasaje, pero chayta nichkanku kunanmi que subieron combustible, por lo tanto mana manteniyta atisunñachu, hinaptinqa mejor subichaykuchun 2 solisman nispas kay pasaje urbano nisqanta subichichkanku. Hinaspataq nichkanku paro seco kay miércolespaq. Mallay mama, mototaxistakunapas por alza de combustible paronkuta ruwakunqaku kay Huanta lawpi. Entonces hay miércoles, miércoles paqarin mincha riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki Juan Carlos Aronés, vicepresidente de la Comisión Mixta Técnica Mototaxistas de Huanta riki willakamun. Riki un sol 50 manmi subisqa kachkarqa, kunanqa 2 solismanñam runakuna, hatun runakuna y warmañataqmi un solchata escolar, un solcito nomás. Chay un solcito nichkaranchik. Aunque escolarqa 50 llachusmi karqa, 80 chu nichkarqapas, manan Huantata unayña rinchikchu, chay manaña yachanchikña pasarinkunata. Puntata un solchallam karqa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chayqa paykuna riki chay plantón nisqanmanpas qayanakuchkanku, chay Parque Los Héroes kay yaykunallapi, parque plaza principal nichu chaypi. Chaynata riki paro seco de 24 horas miércolespaq riki qayanakuchkanku, pero yanqach parota ruranku wawqillaykuna pallaykuna, manachu ñuqamantaq tupanñachu kay paro ruwayninkuqa. Si anunciachkankuña, parontinraq. Claro, kay alza combustible kay gobiernopa contranpi, claro, chaypaq riki como huk lawkunapis ruwakuchkanku parota, ruwarunkuña huk lawkunapiqa, huk lawkunapiqa chayraq ruwanqaku y Huantapipas chay ruwakunqaku kay parota riki. Chayna kachkaniku wawqillaykuna pallaykuna kay Huanta llaqtapipas. Y chayñataq kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga, mamallay mama alma mater, nuestro primer casa de estudios, kay Huamanga wawqillaykuna sasachakuypi kachkan. Kay tayta Ramírez Erasowanqa, Emilio Ramírez Eraso, claro, chaynam sutin. Entonces paywanqa qallaykun problemawan qayna watamanta, chay examen admisión pi problemakuna karqa, y chaymanta kunan ña pasarunña admisión. Y kunanqa imapiñam kachkan problema contratapiñataq. Personaltas, personal docente chaytas wawqillaykuna pallaykuna, personal suplencia chaytas contrataykunku a dedo. A dedo, pay richun pay, pay, pay nispas churanakurunku. Wawqillaykuna pallaykuna nichkan pitaq mandakun kay universidadpi. Rectorchu mandakun, icha administracionchu mandakun, o icha pitaq nispa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa nichkantaq kay rectortaqa manipulachkankuchusmi nispataq. Mana riki kay universidadpaq hinachu llamkaykuchkanman y kaynaq manachus aguantarunqachu imata pasakuchkan rectorninchikkunawan cada vez peor, peorchusmi puntakunatapas ña karqaña kay incluso parokuna, movilizacionkuna kay universidadpa contranpiqa, principalmente rectorpa contranpi, chay pasaq rectorkunapaq. Y kunanpas riki hinalla kay siguen hinatin seguramente kaykunqa paro, movilizaciones. Kay Universidad Cristobalmanta rimaspaqa imataq pasakuchkan kay rector incluso leyta riki hurqumuchkarqa como universidadkunaqa autónoma, independiente kanchik nispa riki paykuna chayman hapipakuspa de que kay toma de locales chay kanqa delito. Entonces pay musyakachachkanña kay toma de locales kananta. Kay paro estudiantil chay chayna sutin, pero en realidad riki localnintam wichqaykunku paykuna, chaypa sutin toma de locales. Ya. Entonces chay toma de locales kanqa hinaptinqa riki imata pasakunqa kanqa delito nichkan, delito. Musyakuchkan, musyakuchkan riki wawqillaykuna, pallaykuna. Imataq pasakun justamente kay universidadpi chaqa nichkan nuevo escándalo proceso de selección de personal por suplencia temporal. de decreto legislativo 7276. Chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna chay calificaciones chaykunapis karun direccionamiento en plazas nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay kaypi huk rubro, huk hoja ninchik chaypis kan riki todos los postulantes deben rellenar anexo 14 que corresponde al folio coincidente a las páginas escaneadas nispa nin. En este ítem los postulantes existe postulantes que fueron sacados del concurso al no cumplir este requisito. Sin embargo, otras que no consignaron dicho dato aparecen como aptas, siendo identificadas como las postulantes Andrea y Mireya. Mama, iskay sipakukunaraq kasqapas paykunatas churaykunku riki ganarunki o aptum karunki nispa wawqillaykuna panichallaykuna chaynata riki nin paykuna mana paykunallachu sino personal profesional plazas auxiliar técnico chaytas descalificarunku ima nispa no tiene formación académica requerida pero técnica nichkantaq pero manataqsi aceptanchu. Imayna chay karun chay postulación wawqillaykuna claro normativata chay postulacionpaq riki hurqunku kaykuna kaykuna requisito kayta kayta pasanayki hinaspa mana chayllachu astawanqa napas chay examen presencial chaypas kantaqmiki. Entonces, pero paykunata riki manam pasankichu nispa niykurun direccionarunku kay iskay postulantepa favorninpi nichkan riki Andrea y Mireya wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces chay denuncia kachkan kay universidad ukupi por tema de trabajo, trabajopiña kayqa manaña chay estudiopiñachu manaña kayqa chay examen de admisión piñachu. Entonces kay tayta Emilio imatay rurachkanpas paychu maneqachkan manipulachikuchkanchu runankunachu o qatiqninkunachu munasqankuta ruwakuchkan paypa sutinpi imacha pasakuchkan nispa nichkanku wawqillaykuna panchallaykuna denunciaqkuna. Chaynataq riki chaynallataq kay sasachakuykunapas kachkantaq llaqtanchikkunapa wawqillaykuna pallaykuna. Accidente en Saullamur nin mamallay mama wak región Amazonas nisqanpi kay puka autucha kaynata puytikurusqa wawqillaykuna pallaykuna nispa paqwayta wak taqñupakurullasqa paqway ñutuy ñutuy taqñuy taqñuy kachkaqay kay autucha may alton kanñachu nitaq ventanankunapas kanchu chinkarusqa wawqillaykuna pallaykuna porque kay wichispan kaynata taqñupakururqa riki. Chaypi riki nin kay iskaysi wañukullanman kasqa. Chay autucha riki placa rodaje M5U 699 puka colorcha color rojo mica metálico nin. Toyotaraqmi kasqapas markanqa allin auto wichikuykurusqa wawqillaykuna pallaykuna hinaspa chaypi iskayta wañurachin ña riki kaypi policiakuna chay Ministerio Público taqwikachakuchkankuña pitaq huchayuq kanman karqa choferchu puñuysanchu carrochu fallarurqa icha mana allin carreterapichu chay ripuykurqa o choquechu karqa choquemanta ayqispachu kay ripuykurqa bueno chayta taqwichakuchkanku mana kaypi yachakunchu wawqillaykuna solamente yachakun kay auto wichiykusqa y wañuyniyuq riki karullanman kasqa. Mar rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq triple choque mallay mama choquepas kachkantaq kay carretera central nisqanpi. Kay carretera central, carretera Huánuco Tingo María nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna huk runa wañukullanman kasqa hinaspa 20 kirisqa chaysi riki kay sector Tuclla distrito Chingao nisqanpi pasakurun wawqillaykuna pallaykuna kimsa carrokuna chukarun nisyupaq ninriki hukninriki trailer chayñataq huknin combi hukñataq auto mallay mama trailer combi auto chay combipi kaqkunachi sachakuyta riki o sea kay kirisqa tarikurullanku chay combipi riqkuna. Imaynataq chay kakunman karqa según qhawarisqankuman hina según testimonio willakusqankuman hina trailerta riki adelantayta munasqa huknin carro mayqinraq chay combichu adelantayta munarqa autochu imaynaya. Hinaptinqa riki trailerta ganarusaq nispa riki churachallachkarqa, hinaptin auto qispiykamun. Hinaspa autowan chocaron. Hinaspa auto chay chay combipa riki qiwispan chay trailermanpas chocaruntaq. Chaynapi chay accidente pasakurun. Entonces kaypi riki chay combi huchayuq wawqillaykuna, combi huchayuq chay combi ganay munasqanpi chaytaqa rurarullan. Mas rimariyku wawqillaykuna pallaykuna mas rimari riki kay programallanchikpi. Ay kaynaña riki willakuykuna kay lawmanta wak lawmanta chayaykamullachkan. Mas rimariyku wawqillaykuna pallaykuna mas rimariy kay programallanchikpi. Chaymanta kay noticias nacionales nisqamanta rimaptinchik wawqillaykuna pallaykuna noticias nacionales nisqamanta rimaptinchik kay Tomás Galvez leyta ruwakuykun mallay mamay mañan kay corrupto runakunaqa. Yachasqanchik hina kay mama Delia Espinosa, fiscal de la mana Delia Espinosachu, sino Patricia Benavides, mamallay mama, pantachkasqanchik Delia Espinosa. Patricia Benavides, chay tayta Castillo uchku wasiman apaykachiq, pay fiscal kaptinmi Colegio de Abogados de Lima inhabilitarurqa. Entonces chaypiqa Junta Nacional Justiciapas allin qharikunaraq kachkarqa. Hinaptinmi Junta Nacional Justicia inhabilitarurqa kay mama Patricia Benavidesta fiscal kayninmanta, chaynapim chay fiscal kayninmanta hurqururqaku kunan wata tukunan kachkaptin, kunan wata qayna wata tukunan kachkaptin. Hinaptinmi riki qarqururqaku chaymantaqa chay Junta Nacional Justiciapi kaqkunata wikatirunku hinaspa runankuta riki kay corrupción churaron, kay fujimorismo, kay derecha bruta churada nisqan chay churaron runankunata Junta Nacional hinaspa kaqlla kutiykanachikunku. Tanto Patricia Benavides chaynataq huknin fiscaltawan kutiykachinku justamente supremokunaraq kasqapas. Hinaspami qayninpa atipanakuy kan y kay entre Patricia Benavides y kay tayta Tomás Galvez, kunan Tomás Galvez riki ganaron como fiscal de la nación, pero paypas manchan manchan kachkan porque ña Delia Espinosa ni amenazaykurqaña riki paytapas qarqusunmi colegiaturanmanta nispa, hinaptinqa colegiaturanmanta qarqurusqaqa kay Tomás Galvez manaña riki fiscal kayta atinqañachu, mana chayllachu. Riku wawqillaykuna pallaykuna justamente kay Tomás Galvez ama wikatirachikunanpaq imata ruraron renunciakurusaq kay Colegio Abogados de Limamanta Colegio Abogados de Callaoman pasakusaq nispa riku wawqillaykuna cambionta rurayta qallarin. Pero mana chayllachu, mana chayllachu hinalla riki chay amenaza kachkan kay colegiaturamanta. Imapas llamkapakuypiqa kan riki diferentes instancias o instituciones nisqan y chaypi requisito imam chay colegiatura. Por ejemplo, ingeniero kanki, colegiado kanayki chay institucionkunapi o principalmente instituciones del Estado, chay hatun institucionkunapi llamkanaykipaq colegiaturayki kan. Porque kay colegiatura nisqanqa chay colegiosqa sutin colegios profesionales. Colegios profesionales kan, por ejemplo, colegios profesionales de los profesores, colegio de abogados, Colegio de Ingenieros, ingenieropiqa riki achka clase ingenierokuna kunanqa, ingeniero civil, ingeniero incluso ingeniero industrial, paykunapas, ingeniero industrial riki manan chay construccionmanchu metikun, astawanqa kay industria nisqanmanmi. Chaynataq ingenieros de industrias alimentarias nisqanpas, mikuykusamanta riki, galleta ruray, aychakunata riki kay conservakuna ruray, bueno, todo procesonkuna riki chay industrias alimentarias, entonces ingeniero. Entonces chayna colegiaturakuna kan, colegios profesionales, colegio de arquitectos, arquitectokunapa, en fin. Entonces chay afiliakuyniki allin, chaynapi chay afiliakuynikiwan controlasqa kanki imapaq mana engaño kananpaq, porque iman pasakun a veces falsificarunku riki wawqillaykuna pallaykuna, falsificarunku nata kay iman sutin tituluta o otaq principalmente tituluta riki, tituluta ñuqaqa tal estudioqmi kani nispa. Entonces may colegiaturayki, a ver colegiaturayki mañaykun, natinqa colegiaturanqa mana kanchu, pero sichu manaña requisito kaptinqa may colegiaturayki, na necesariochu colegiaturayqa nispa riki defendikunku. Entonces chaynapi kay requisito rikurimurqa colegios profesionalespim siempre controlasqa kananku nispa. Colegio profesionales riki siempre mañanqa riki requisitokunata afiliakunanpaq, paykunap kan requisitokuna. Mientras trabajopañataqmi chay riki, a ver, chay estudiasqayki requisito manam chaytaqa mañanñachu, simplemente ima estudioykikunataq kan chaynallatami mañan. Entonces chaynapi kay colegios profesionales control karqa. Chaymi kay tayta Tomás Galvez justo chaykunata qhawaspan kunan nin, kay función fiscal kanapaqqa manaña necesarioñachu chay colegiatura. Mana colegiaturayuqllaña, porque kay Patricia Benavides chay pasakurun, kay ñuqawanpas chay pasakuyta munachkan, y por lo tanto una leycita amaña chay requisito kananpaq nispa. Y seguramente chayta riki wawqillaykuna pallaykuna, kay Congreso modificayta munaspaqa modificaykunqa, porque justamente paykunapa fiscalninta riki kay colegiaturata exigiykuspa qarqurunku riki, porque kay Patricia Benavides chaqa nichkanchik chay colegiaturantami que hurqurunku, hinaptinmiki chaymanta riki hurqurachikurqa como fiscal de la nación kayninpas. Kunan kay corruptokuna wawqillaykuna leykunata qiwispan riki kay atiypi tiyakuyta munachkanku. Ama rimar wawqillaykuna pallaykuna chayñataq kay mama Delia Espinosa ña riki kunan juramentaykunña como decano, como decano de Colegio de Abogados de Lima. Kunan riki institucionninpi ña juramentaykunña, kunan pay riki umallinqa kay Colegio de Abogados de Limata ña nichkanña, ñuqayku desde Colegio de Abogados de Limamantam leykunata chay leyes pro crimen, ley anticonstitucional chaykunata derechaykusaqku nispamiki nichkan. Hinaptin ña riki chayta qhawachkanña justamente chaychik Tomás Galvez pues mejor leyta qiwirusunchik hinaptinqa ya mana atinqakuñachu nispa. Entonces hasta guerra avisada wawqillaykuna pallaykuna. Entonces mama fiscal nichka iskay watantinmi kachkan plazo riki chaykuna ruraykunanchikpaq nispa. Seguramente paykuna kay nichkanchik kay Colegios de Abogados de Lima a través de la representación de mama Delia Espinosa chay mana allin leykunata riki derechayta munanqa, seguramente anticonstitucional presentaspa otaq riki proyecto leykunata ruraspan, pero kay congresopi kaqkuna riki kunan kay 28 juliopiña ripukunan, kunan abrilpiña kachkanchik. Mayo, junio, julio, prácticamente kimsa killachallañam paykuna tiyaykunqa wawqillaykuna paykuna. Porque kay abriltaqa ya manan yupaswanñachu porque ña abrilpiña kachkan, suqta punchawpiña kanpas. Y kay domingotaq elección, entonces kay abrilta menoschaykachispa mayo, junio, julio, ya kimsa killachallaña kay congreso, mana allin congreso kay palacionkupi kay atiysapa kayninkupi tiyaykunankupaq kachkan riki wawqichallay panichallay. Chayñataq chaynallataq tayta José Domingo Pérez paytapas riki hurqurunku, kay Tomás Galvez riki wischurachin wawqillaykuna payqa kay fiscalmanta como abogado kay tayta José Domingo Pérez Aunque fiscal kayninmanta lluqsirun y como mama Delia Espinosa igual, ¿ah? Mama Delia Espinosa riki kay fiscal kayninmanta harqurunku. Chay corrupcionpi hinalla tiyakunankupaq chayta ruranku. Hinaptin que kunan iman pasakuchkan, Delia Espinosa asumikun como decano de Colegio de Abogados de Lima. Y kunan tayta José Domingo Pérez payñataqsi asumikun como abogado payqa, mana necesarioñachu fiscal kay, ima autoridad kay, hasta título de abogado, kunan pay asumikun como defensa del presidente José Pedro Castillo. Entonces chayta uyariykusunchik justamente kachkan riki paypa rimarisqan, wawqillaykuna pallaykuna, como abogado. Entonces kikin tayta Pedro Castillos niykullanman kasqa, yanapaykullawaychikyá nispa qayachinman kasqa, hinaptinsi riki kay tayta Domingo Pérez wawqillaykuna pallaykuna asumikun chay defensa nisqanta riki, defensa del presidente, hinallaraqmi pay presidente wawqillaykuna pallaykuna, José Domingo, mejor dicho, presidente Pedro Castillo, y kunan riki kay presidente Pedro Castillopa José Domingo Pérez riki abogado. A ver, uyariykusunchik hina kikinpa rimariyninta, porque ñuqa piensarqani seguramente huk qayna punchawraqmi kayqa ña publicasqaña kachkarqa, tayta José Domingo Pérezmi Pedro Castillota defendenqa nispa ñuqaña nirqan, seguramente kaqnin riki rimachaykurqa imatapas hinaptin qiwispa publicamuchkanku nispa, pero kunanqa kikin siminwan nichkan ñuqam kunanqa abogadon kani nispa. Uyariykusunchik. Sí, está. Ya, está 6 de abril, ¿no? Ya, 1, 2, ya. Saludos a todos, ¿qué tal? ¿Cómo se encuentran? Acá en vivo y en directo, hoy 6 de abril del año 2026, estamos con el doctor Domingo Pérez, que nos va a dar algunos informes. Hemos tenido información que ha estado en el penal Barbadillo, así que queremos saber en realidad cuál ha sido su presencia, qué se debe, y bueno, y acá también estamos en el Palacio de Justicia, ¿no? Así que más o menos esa es la idea para que el doctor nos dé la información directa. Bueno, acabo de asumir la defensa del presidente Pedro Castillo. Hemos sostenido algunas conversaciones en las que el presidente necesita el ejercicio de la defensa ante un proceso en el cual ha estado plagado de muchas irregularidades e injusticias, y que creo que hay un consenso en coincidir en que el presidente es un preso político, en que se encuentra secuestrado en este momento porque no se le permitió el ejercicio libre de su defensa, así como estuvo juzgado por un tribunal compuesto por jueces que ya tenían una parcialidad manifiesta y tenían una sentencia anticipada, conforme se ha podido determinar en el desarrollo de lo que fue su juzgamiento. Él me expresa que va a hacer una resistencia legal, pero también invita a que se puedan sumar a este proyecto político en el cual se busca la libertad del presidente Pedro Castillo en un contexto en el cual ya no hay dudas de la injusticia que él viene sufriendo. Bien, ahora sabemos nosotros que él ha sido sentenciado por el tema de conspiración para la rebelión, pero hay otros procesos en curso como organización criminal. ¿Exactamente en cuáles de esos procesos usted va a apoyarlo? Bueno, en principio estoy en el juzgamiento que conllevó a esta injusta condena. En los siguientes días vamos a hacer el apersonamiento en relación a los demás casos que tiene el presidente Pedro Castillo. El objetivo es lograr la libertad del presidente Pedro Castillo. Muy bien. Ahora, entendemos de que, como usted mismo lo ha mencionado, es un preso político, ¿no? Entonces, su presencia siempre lo hemos visto usted dentro del campo jurídico penal, pero en este caso también tendría entonces que tomar una postura política. ¿Cómo está afrontando ese tema? Bueno, hay que tener en cuenta que también soy víctima de toda esta componenda mafiosa que gobierna las instituciones en este momento. Y en ese orden vengo ejerciendo ya mi profesión como abogado. El presidente Pedro Castillo me ha convocado en ese sentido y vamos a luchar en instancias judiciales para la libertad del presidente Pedro Castillo y además llevar su mensaje fue más allá de los tribunales de justicia para que se pueda identificar que el presidente Pedro Castillo está injusta y arbitrariamente privado de su libertad. Y como ya lo reconoce el contexto internacional, es un preso político, juristas internacionales señalan de que indebidamente está privado de su libertad. Bueno, vamos a lograr a través de los recursos correspondientes la libertad del presidente. Bien, ahora, mira el contexto en el que estamos, doctor. Este domingo son las elecciones e incluso muchísimos candidatos también hablan de ello, de darle indulto al presidente Castillo y demás, ¿no? Entonces, en ese contexto entenderá que muchísimos sectores de la prensa hegemónica van a decir, pues, que es un tema electoral y demás. ¿Cómo ve eso usted teniendo un detenido que está apoyando fervientemente a un partido como es JP? En ese sentido, ¿cómo lo ha analizado? Bueno, usted lo ha dicho muy bien. Diversas agrupaciones políticas que están en esta contienda electoral coinciden con la libertad del presidente Pedro Castillo, porque se ha determinado que de una manera inconstitucional fue privado del ejercicio de su cargo en un proceso judicial plagado de irregularidades. El mínimo de derecho que tiene toda persona es a defenderse. No le han permitido su defensa libre, de libre elección, y lamentablemente esto devino en una sentencia condenatoria totalmente arbitraria. Creo que esa es la coincidencia que tienen diversas posturas, pero nuevamente vamos a esperar que la libertad del presidente Pedro Castillo se pueda dar lo más pronto posible. Bueno, de todas maneras la pregunta de rigor es esa, pero entonces ¿también estaría apoyando el proyecto que él tiene ahora con JP? Bueno, el presidente Pedro Castillo me ha indicado que dé este mensaje de apoyo al proyecto político de lograr la libertad del presidente Pedro Castillo. Y eso es lo que debo transmitir. Muy bien, muchísimas gracias. Si tuviera algo más, ahí está el público que lo va a ver. Entendemos que eso se va a replicar también, así que adelante, doctor Domingo Pérez. Bueno, el ejercicio de la defensa que le asiste al presidente Pedro Castillo lo vamos a realizar de la misma manera como he defendido a la sociedad. Lo voy a hacer porque considero que esta es una causa justa. La justicia también le debe asistir al presidente Pedro Castillo. Muy bien. No sé si por ahí, Rodrigo. ¿No? Ya, bueno, muchísimas gracias, doctor. Muchas gracias, muchas gracias. Muy amable. Vamos por acá. Bueno, acá. Mamallay, mami, manchayaykur. Ya kaypi wawqillaykuna pallaykuna claro y claro y kachkan tukuchaykuchun ya kay parte. Hermanos, en vivo y en directo acaban de escuchar las declaraciones del fiscal José Domingo Pérez, que se suma a la defensa legal del presidente Pedro Castillo Terrones, se suma también a solicitar la libertad inmediata del presidente Castillo. Ha mencionado y aclarado y ha señalado que es un preso político y lógicamente se suma también al proyecto de Juntos por el Perú, que tiene como uno de los principios la libertad y restitución. Bueno, en este caso la libertad, porque lamentablemente pues el régimen ha sido avasallador, ha sido dictatorial y demás, pero bueno, ahí lo tienen. Lo único que le pedimos es que compartan, difúndanlo, viralícenlo, muéstrenlo en todas sus páginas, muéstrenlo en todos los espacios que puedan. Estamos aquí, ahí lo tienen las imágenes del fiscal José Domingo Pérez. Bueno, eso es en vivo y en directo, una exclusiva para Yachaywasi, una exclusiva directa para la prensa alternativa que está siguiendo, ¿no?, en constante momento todo el trabajo que se viene realizando. Bien, yo me... Ahí está, wawqillaykuna pallaykuna, kikinpa siminta uyarikunchik. Kay Domingo Pérez tami kay mama Keiko Fujimori, porque paytam qatikachaykurqa riki kay Domingo Pérez. Kunan riki Congreso riki mayoría kachkanku kay Fujimorista, aunque huk pachayuqkuna, pero es Fujimorismo. Paykuna qarqurachin riki kay Domingo Pérezta, Delia Espinosa-tapas qarqurachinku. Hinaptin kunanqa riki paykuna abogado tituluyuq kanku, hinaspa kunan abogacía profesionninta paykuna riki respetachichkan, chay estudionkuman hinaña paykuna llamkapakuchkanku. Y kaq kikin puni nichkan kay Domingo Pérez, kikin tayta Pedro Castillo punim haykachiwarqa, como manaña fiscalñachu kani, por lo tanto ñuqa abogado kaspay hamurqani justamente kunan kunan willakuy kayqa kunan 6 de enero, 6 de enero, 6 lunes 6 de abril, mallaymam, lunes ninanta enero nirunchik, lunes 6 de abril wawqillaykuna pallaykuna, kunan kachkanchik, justamente kunan kikinpuni niykurun kay tayta Domingo Pérez. Qayna punchawmanta incluso sawamanta ñam rimay kachkarqaña, tayta Domingo Pereztam tayta Castillo abogado kay niykurun niq, hukpiñataq ña Domingo Perezmi defensa Pedro Castillota riki qallaykunqa nispa, y kay rimayninpi no sé qamkuna entenderikurqankichikchu imaynaya kaypi achka kutita nin presidente Pedro Castillo. Manam pay ninchu, claro, primer rimayninpi nichkan expresidente nispa, chaymantaqa achka kutita repiten presidente Pedro Castillo nispa. Libertad inmediata, payqa preso político nispa. Entonces, acuerdo kanchik wawqillaykuna pallaykuna paypa rimasqanwan y kay programapi siempre ninchik presidente Pedro Castillo nispa. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, tayta Pedro Castillopa huk abogadon rikuriykamun, incluso kay juiciopi riki manam abogado particular kananta munarqakuchu, abogado defensa legal chaytam riki quykurqaku, pero igual chay abogado defensa legal wawqillaykuna pallaykuna allintam defendiytaqa defendirqaku, pero ña juezkuna pagasqaña karqa. Kikin Domingo Pérezpa nisqanpi hinapas ña juezkuna nirqaña manaraq juicio apakuchkaptin ñapaqa uchku wasipim tiyanqa tantos watas nispa ña nirqakuña. Entonces simplemente chay proceso karqa kay justiciachkanchik nispa ninallankupaqña riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynallataq chaynallataq riki kay wañuysi karun kay Perú suyupi, kaymi riki kay reporte wawqillaykuna pallaykuna, según SINADEF, Servicio Nacional de Defunciones, chaymi kachkan riki kay SINADEF o Sistema Nacional, mana servicio sino Sistema Nacional de Defunciones, chaypi niwanchik. Kunan kay 2026 desde enero, enero, febrero, marzo, porque kunan chay abril qallachkanchik. Entonces enero, febrero, marzo, chay kimsa killapis 520 runakunata wañuchinmanku karqa chay homicidio nisqan, mana kayqa muerte naturalchu. Muerte natural nisunchik o para kay parakunawanmi chay qaqa wichiykuspan wañurachin o mayuman ripuykuspa chayqa manam chay homicidiopichu, chayqa sapaqpim chayqa kachkan. Ya incluso chay tupupas kachkan kay parakunapi hayka runañam wañurun, aw, y kunankamaqa masña seguramente yapakuchkan, chayta seguramente resumenta chayraq kay punchawkuna publicaykamunqaku. Kayqa riki kay homicidio, kay delincuencia, chaynallataq kay kay qayna wata manachu kay Akuchimaypi panichanchikta nakaruspa parte parteta wikutisqa chay nakaqnin, anchaypam sutin chay homicidio. Kanmantaq riki chay por sicariato, chay chaypis homicidiotaqmiki. Entonces chaqayqa niwachkan ya 500 masnin wawqillaykuna pallaykuna y chayna runata riki wañuykachillanku kay Perú llaqtanchikpi, tierra de nadie, tierra de ima niswantaq kaypi de la corrupción, de la delincuencia riki wawqillaykuna pallaykuna. Ña kachkanchik 9:05 de la noche wawqillaykuna pallaykuna, 9:05 de la noche. A ver, kunan riki chaykusunchik icha kachkanpas noticia de último minuto. Mamallay mama, vía Juliaca Cusco, camioneta que carreteramanta lluqsikurusqa nin justamente justamente qhuni qhunichalla kay willakuy wawqillaykuna pallaykuna, qhuni qhunichalla kay willakuy chaykaramun. Kaynatam justamente pasachkaptin kaqay accidente pasakurusqa kamaschalla waqay husnirichkanlla allpapas uyariykusunchik. El camión es. Ahí está. ¿Le alcanza el camión? Kamaschalla. Hay que alcanzar la placa, siquiera hay que ver. Ahí lluqsiramusqa. Camión. ¿El camión lo ha hecho eso? Sí, el camión estaba. Aja, wak camionwan chocarunman karqa riki wak auto hinaspa wak lawkama rielkamaraq ripurusqa wak camioneta. La placa siquiera hay que ver. ¿El camión lo ha hecho eso? Sí, el camión estaba. Ahí estaba, camionmi, kay camionman chocarunman kasqa riki wawqillaykuna, panichallaykuna. Entonces kay pasakun wak carretera Juliaca Cusco nisqan lawpi mana chay camionwan chocarunanpaq riki huk lawman derechaykurqa como pampalla kasqapas, pero pampallapipas waqaya puytikusqaraq accidentikurunraq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq chaynallataq amallay mama kay carreteranchikkunapi kunan prohibido kachkan nirqanchikña wawqillaykuna pallaykuna prohibido kasqantaqa, pero kunansi riki obliganqaku wawqillaykuna pallaykuna que kay operativo policialta ruranqaku kay carreterapi nisunchikya kay Vía Los Libertadores pero Huantaman rinapi utaq kay muyurina chaykunapim chay operativota ruranku. Prohibido wawqillaykuna pallaykuna kanja sichum policiakuna sapallan chay operativota ruwaptinqa. Chay operativos kayta deben riki kay con presencia de fiscales, pero nichkankutaq nichkankutaq kay denunciaman hina chay policiakunatas obligachkanku mana fiscalniyuqpas chay operativota ruwanankupaq. Chaymi chay denuncia principal. Si quiere, no quiere, bienvenido. Si no, me da una relación para yo poder buscar, hablar con el comunal y que me traigan gente con licencia de conducir. Es lo que me solicitan a mí. Por eso justamente en mi grupo hay dos ya. Este grupo, quien no desea o quien no quiere, a la pre, como dicen, me han puesto al pie, yo no quiero, yo no quiero trabajar en patrullero. A ver, de ustedes, de mi grupo ya sea, de ustedes. Porque todos están aptos, todos están aptos. Ok, entonces, ya, nada más, eso no es lo que quería, ya. Entonces, lo que es del tío, yo no me meto ya. Ya, así como tú dices. El que quiere, se acerca, ve lo que hace. Pero ya, como más antiguo, yo no voy a estar, yo regresaré de acá una semana, porque no voy a estar ya. Sábado me estoy retirándome y una semana todo ausente. Ya, entonces, cada grupo va, el que desea, conversa con el tío, ve la manera como hace, así como dice Jorge, ¿no? Se acerca, tranquilo, ya pues, ya. Si dice no hay, no hay, no hay, listo, nada más. Pero los 5 soles, eso sí hay que dar, porque todos hacemos nuestras necesidades acá, dormimos acá, hacemos otra cosa. El de la UCE, como dice el más antiguo jefe, ya que están acá ustedes, van a tener que apoyarnos en lo que es el baño. Ya, el baño me dice. Hay que ver la manera, pues, no, qué se necesita, qué es lo que no se necesita, ¿cierto? Nada más, hay otra cosa. Después me dice, ¿qué es lo que necesita? ¿Qué cosa hay que comprar? Entonces, de todo mi grupo acá, la mitad nos da un cuarto ya, ya se Bueno, kaytam riki wawqillaykuna pallaykuna hina kikin chay comandante o jefenwan parlasqankuta riki grabarukusqaku. Hinaspa kaypim uyarikuchkan riki kay obligasqan riki lluqsiychik ya, ama necesariochu chay presencia de fiscales, pero wawqillaykuna pallaykuna manam chaynachu. Siempre operativopiqa kayta deben fiscal wawqillaykuna pallaykuna, mana chayqa mana valenqachu. Pero kay publicoña karun seguramente paqarinkunapaq kaymanta más rimay kachkanqa, masta analizaykuchkanqaku kay audiota, porque ñuqanchikpas nada chayata uyariykunchik, masraqmi kakuchkan kay audio, casi media hora. Entonces chaykunata analizaykuchkanqaku, hinaspa riki paqarinkunapaq seguramente más rimay kanqa kaymanta, incluso quizá chay jefekunapaq, jefenkunapaq seguramente musyanqaku paymi kay sutiyuqmi wak sutiyuqmi nispakunapas seguramente kakunqa denuncia riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, kaykamalla riki ya son 9:11 de la noche, wawqichallay panichallay, 9:11 de la noche. Kay politicamanta rimachaykunanchik karqa, pero paqarinkuna rimachkasunchik, por faltachachkanqa, aunque kay semanallaña, kay semanallaña, riki wawqillaykuna panichallaykuna, ña qayna punchawkamalla chay encuestakunapa rimariynin karqa, manaña kunanqa encuestadorakuna ninanñachu, paymi ganachkan, paymi ganachkan nispa, pero kay internetpiqa Hay plataformas digitales como chay sistema de mensajería, chaykunapi hinallam chay purikunqa riki, wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chaynaqa kaykamalla rimariyninchik, ripukullani, pasakullani, paqarinkama tutamantakama. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway.